Nabiat yun aturan niya. Salam. Pag-ubos siya to, ampas siya kuan na. Ampas siya wuduan. Ampas siya wuduan. Inamoy taw na wapat. Tengaon niya panagnaan. Pag-ubos siya to sampay pungot niya. Sin tubig. Iwan, butangan siya sabon. Nabiat yun aturan niya mga katatay manguran. Pag-ubos siya to, ampa amoy tungod ha tuo kuanan yan to yan payguan biyayan sin tubig matao din pagpayguan daw sin kitabya patauron inamuin pagkuan usog sin tubig at to tauron sab sin especially in najis at magbuwan to patauron at yung pagkuan pagubos palawa na isab in kuanan biyan lano ang biyayan sin tubig palawayan sin tubig maka 2 maka 2 in pagkuan in paglano ito labayan niya tukatan sin amuin 5 in paglano ito 5 tanin pagkuan ada po nin aurat na 5 sin amuin tao na wapat na bangaon pa dan dito hato gimuwa uno-uno na tampuan na sa beto ati niya payguan na isab igan na isabiat to in amo in lumi bang aun na isab gimuha sarta bang to so pama sige paggobian tampanan na siya sin gapas bang di pa makawa sin gapas amo na in kakana ataw ami mga bandage ami mas mauot na in kapagang niya in ka agpang niya si magbuka ito especially labi luwa na tud ka kapangadyan tanong sinima bayat pin ng mga nawapat amo in diabetic atawa kuan nawapat stroke inyan sarang usun mga katotoy manguran sa dugo nila nakuan na to biyan mikit biyan naklat lang to biyan stock up yan mga ito sila mawapat na biyan gumawa ito haw no tiranan gumawa dengan mga ilong ng mga mangiat to dengan sulat sarang usun in mga magtakat biyan na inyat mo kuna to dengan mga aturan biyan amoy takaran ayo na kuano sabing tao na wapat yung kabayan niya yan na amuin ius na siya yan di para di tayo sadya karunguan in amuin bisara sin tao na wapat bago sa tubang ang paghimuwa nabalikan na isang paghudo sa nagkangi na wudo niya nagkangi in wudo niya nabang di pa kakuanan kalanuan makatu na sampay palima papito inatkuan niya bang sampay papito basta inatkuan niya gansal paglanukan niya yan gansal, mga kataw-tay mga kuran. Biat yung naturan niya. Agus din di ako niya to, hati niya to o iwan lawa. Bago siya ito mga kataw-tay mga kuran, hati niya, hampas siya, patahayon na, pahiran in lumikuan niya, in tubig sinkakana. Pag-ubos ang pabutangan amoy mga perfume in amuin pamaranan sin tao na wapat si pangasuo si lima bayat tubang oil base atau alcohol base inya tuway roon da problema ito mamalin siya pagpahamot mga kataw-tay manguran nabiluwa na ito ada kala nagbin pa siya biyan na pag usalo nyo ka ako at yung mga Oakley perfume biyan na okay roon dapat sang ito akong biyan Diesel. Diesel at walakos na sang ito akong sa musadya mga oil base biyan na ada kala mag-aun mga kuan allergic sing kagwit niya di at man siya usal mga kataw-tay manguran uno-uno yung mga aon ka allergic at maka kuan makamudara tapgin pa isan sin tao inya to di man jari usalon nakataan mga singit-singit biyan sin tao na wapat butangan niya to sa langsing kitab hati niya din doon in kamaw muan magbuwa in lumi biya na si mga ilo kiwan si mga kasingit-singitan biyan pag-ubos iban labi luwa na to di na mo yung mga kuwan pagsusujuran sintaw utangan nito kuwan yan as mga rani 25 tuhod karna sinamuin kalapyan niya to sampat pagsusujud niya nabang sa upama amuin kata niya to utangan mo na yato yung labi marayaw long si kitab utangan mo na perfume panghamot-hamot niya pag ubos siya to in amuin sapot niya amuin to unin na mo na sapot niya pakuanan, paaswan sin kamanyan at uno na pagpahamot na mayroong kamanyan at uno na yung baman na tumahamot yan pag ubos kay pangadyan tanyo apabila mahabain amuin dahil di
pungot sin kuan na in sunnat ini ni igan sa ini babaon na inya to igan ito biyan kuntingan iban sin kukunya apabila mahaba igan ito pag-uwas to ang di na to igon di nga kuan laumsin sapot niya sabi niya to daing na kanya dahon na sampay pagkamatay pagkuhulin amuin yag kukanan nito yag tugtupanan dami kiyan lang sing kitab hati niya amuin di ipapasudlay in buhok di ipapasudlay in buhok in maksud dito ada kala maigin buhok biyan atau mautod in buhok biyan sabsin bukod na siya sin buhok sin tawuhi labi luwa na lang sing kitab ang mga buhok marakmul sumagawa bang sopama amuin kuanda bukunda marakmul biyan ma kuanda manipis da biyan na niya to di sa maig sabi ni marakmul ini pagsudlay biyan na marayat matao din bukan amet yun halian mautod atau maig to din buhok ang kansilang sing kitab hatinya di na ipasudlay di na ipasudlay sa bang sopama hatinya di ray sa ganta mo di na magkuan amma niya to ka tinggalan in mautod din buhok atau maig na mayroon dan usa niya biyan sabang sa upama ko na dito ko mag-usap yan sablong sing kitab biyabetaan na kau di manjarihi pa sudlay yan mga kataw tayo manguran in babae amuin pag ligo kanya pabila mahaba biyan yung buhok biyan na sapiro niya to magto sapiro magto biya sin pag nasabutan nyo lima bayat to anak si Rasul sallallahu alaihi wasallam Zainab nasabot ko Fatima al-Zahra ina to nasalo biya nabo ko ni Zainab in amuin kiwan sin mga babae day nga Ansar day nga Madina ang met mga katatay mga Zainab waktu siya ligo na in pagligo kaniya siya pidi namin buhok niya magto ampa biyutang patay kurat pag-uhos niya katatay manghuran ampa siyapot pag-usad to summa yukaffanu fi salasati aswab in pagsapot at tao usok biyan to kakana puti wayroon din doon hayaon mga gamis atau badyo wayroon din sa mga sulban biat mga kataw tayo mga in aturan sinpan in Rasul sallallahu alaihi wasallam damikian biat tura ishab in pagkuan kaniya in amuin pagsapot kaniya to kakana talusuntan yung mga katotay manguran biyaon amayat pin biya review lang tasin lima bay kapangadjian tanyo nya to biya sa review tabiyaon na biyaon continue tanyo Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai amo intiag sapot to kanya atinya sahul imponet ini target biyantinya dong sin hadis dengan Aisyah artinya in Rasul sallallahu alaihi wasallam siaput in Rasul sallallahu alaihi wasallam tu kakana puti sahuliyatin laisa fiha qamis wala imama wayruun din dito hatinya mga kamis wayruun mga tamungon wayruun mga sulban na bet mga kataw tayo mangulan isan pa siya kuwan salib na di siya hinangan na sa mga biyato yan. Sabi ni Rasul sallallahu alaihi wasallam biyato suntuan sinkitan niyo. Sampai nyanan ko sa huliya. Sa huliya hati niya ini ang bukangan in maksudnya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manjari mga kataw tayo mga orang maksud din dito hato sabab in sa sampurna kahalan sintaw huwi amin kahalan waktu siya nag-ihram intao waktu siya nag-ihram naran di hay ni intaw nag-ihram ini wayron tamungon niya tatahi wayron wat malingkan kakana yaw di misan siya magsuluan misan biyarin kuan pasusin kuan amet in kahalan amet in sa sampurna lang sing kitab atinya amoy sa sampuna kahalan sintaw huwi waktu siya nag-ihram di nga sabiat yun sa sampuna kahalan niya amura sabing biat to hawak to kamatay niya sumpatan tanyo what yudraju fiha idraja mas'ala yudraju fiha idraja artinya
fayukhadhu ahsanul lafaifi wa awsa'uha fatubsat ala basat. Hatinya pagubos yaon nasapot na in amuin tao mayat na lampikan siya sin amuin kakana makuan nakula biyan kakana biyan amo ti paglampigkan niya sarta maluang biyan in kuan in amuin kakana ito malagulong ta amo yat iklaron din doon kani pagtampan fayakunu zahiru linnasi ahsanaha supaya in amuin kakitaan si manusia marayaw maringkat in kakitaan aon sabi mga pagkakuanan tanyo yatampanan na si mga itong style kuan biyan carpet buko na mo hindi matampal biya amin puti adya biyan inya tuman jari wayro na sabsa labi marayaw amin tampanan siya to biyan supaya dong si kitab in kakitaan din doon yung malingkat inatunon siya akbang buwa biyan limalahin din mga baransin bukod na amuin baransin daw iputos na rin kati na kausin na dito haula pagkita biyan analo si Bibi law niya ay kalaw nila bulaw niya si Iksa law niya law niya ba yaw dahil mga biyan mga katatay mga orang di iliman siya mga katatay mga sa pag-usap kita Allah subhanahu wa ta'ala in anak aku Adam Islam yumulya di taman jari inangan kaaiban iban bisarahun mangitaw niya matay na sa pudoon in kangian niya di man jari mga katatay mga bisang pabiyarin kangian niya noon siya pagbisita tabiyan aroy na tao inilaw niya kaya masaluon ang isa pipit na si kapi pabiyan diat man jari nawapat ng tao diat man jari mga katatay mga Quran ang kansa ambuk in pagligo ini ni hambuk amanat ini hatta magliligo ang hindi niya ihuwa in kaaiban sinang ligo niya di niya man jari pang history amanat yung mga katatay mo rin pangasuhan kanya adlaw kiyamat inamoy pagligo niya pag-uwi babay iwanan ang history biyan isa mau nati law niya biya ini kuha niya to atau biya ini law niya kuha niya to kita kulaw niya na di haram yat mga katatay mga Quran di manjari amanat yan sarang tutya way istorya mo siya isyo amanat mga katatay mga Quran nabiyatin masala yudriju fi idrajan hatinya kumawa kau hatinya ka sarayaw-rayaw kakana malaggo pag-usam natin paglampik mo kanya supaya hindi malahil hatinya malingkat aturun yan na hadi adatul hayy sabi niya law niya day nga mga adat pangadatan sinta ubuhi pag ubos ito ang pamunasab butangan na sab sinikarwa lampik sampai ikatulampik butangan mo ito biyan supaya yudriju fiha idraja tinya biya mataas biyaning kahalan bugun siya masibip biyan sa limalantok yung pamaranan si manusia biyan limalantok biyan kikita na sintaw kuan hadi tampan na tayo di katilasan baran niya mo sa pagkakitaan tanyo biyan na siya nanya tulyam piksa di karwaw sikat po supaya limalay malingkat biat mga kataw tayo mamuran bagus inya tu ihunda siya bang ikubul na di langun supaya jatuh waktu yatud na siya biar meningkat pangaturun sintao amet mga katatay manguran in masala yudriju fiha idraja wa in kuffina fi qamisin wa izarin wa lifafatin fala ba'as hatinya di tarendi banglong niya sa upama hatinya kuanon sab siya saputon siya haamuin mga kuan tamungon niya atawabi mga gamis iban sin hatinya mga tamungon para pababa mga sawal mga habol kakana na ini palabaas wayron day sab sa niya biyayan sumarawa wal awwal afdal faqad rawal Bukhari hatinya wal awwal afdal in panagnaan amuyatuin afdal amuyatin afdal mga katatay mamuran amuin kakana puti bukod na kaw hatinya maggamis amuyatin afdal sabi Rasul sallallahu alaihi wasallam yatin kahalan niya uno
siya? Siapot siya tu kakana puti. Sababin hadis akan akayan natin wayrun sabsaniya sabi riwayat dan kan Imam Bukhari warawal Imam Bukhari anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam albasa Abdullah ibn Ubay kamisahu lamma mata. Artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tam amuin siulog ni tamong ni Abdullah ibn Ubay waktu siya tatkala siya nawafat. Amuin ya tamong si Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Abdullah ibn Ubay amuin tamong ni Abdullah ibn Ubay waktu siya nawafat. Amuin kiwan lang fayuzaru bil mizar wa yulbasul qamis. Bagus ampa sa biutangan long time ya siulungan sa sin mizar ini amuin tamong harap pababa mamakato habul sawal aun sa nin kanyan izar sa nin tagsin biya mga magkuan kan ihram izar in tagsin harap pababa rida isabi na taas nami at uno-uno harap pababa biya nami at yun inang si Rasul sallallahu alaihi wasallam sa misang pabiyat to summa yulaffu bil lafafati ba'da dalik ampas siya kiwan da siya piutos sa sing kakana pagpuasyat to kakana da mga katatay mamuran dahil nga sabihan to in labi abdal amura inamuin kakana puti in Rasul sallallahu alaihi wasallam biyat to damikian biyat asing kitab in kahalan sa sampurna kahalan si tawi awak sa nag-ihram inga sabihan to biyat to ramang kau mag-ihram uni iban kuan mo ka mismo ang pamutangan kuan ako ay isan biyat mga katatay mamuran damo yato yung sampurna biyan hati niya biyat to rin sa rayaw inangonsin kita hatao na wapat. Bago bus mas'ala wal mar'atu tukaffanu fi khamsati aswab. Artinya in babai, artinya saputun siya lima kakana. Muna dar'in wa izari wa miqna'atin wa lifafatain. Punutain amuin dar'in ini. Indar'in lil mar'ati kal kamis irrajul. In babai mga katotem mo rin yung pagsapot kaniya hatinya dara muna dar'in biya siya gamis hakausuhan uno mga babae abaya in babae manjari sila tamungan sin amuin uno na tiyatay biya rasab sin kahalan sin pag ihram nila manjari sila magabaya manjari sila uno tamungon amaman katampananin aurat nila biya tingkalan si babae biya rasing kahalan sin ihram in babae abaya manjari at abaya puti maningkat puti to din kuan bisa na sa babaya dakala nang tato manjari na baya babae na biya mo sinabaya ito na bukod mga katatang maningkat puti sabi puti yan day nga mga kabayaan si Rasul sallallahu alaihi wasallam walna puti ang kansin ini day nga mga sunnat day sa mga katatay mga sunnat inamuin mga puti pamakay mo puti sabi na Rasul sallallahu alaihi wasallam biyita niya at niya puti inamuin kasuban niya manglaw na walna na wa izar na amoy at tamungon sin babae harap pababa yaya maksud uno na biyan amoy ni kapag tampan sin aurat sin kon sin mata umayat wa miqna'atin in miqna'atin ma taqbil mar'atu ra'saha bil mar'ata ra'saha amuin ipagbutang aunya amuin ma sampuna to katampanan katan tinamon biara sin kahalan sin tao buhi amuin sarangtud katampanan katan uyat to biating kahalan mga kataw tayo mamuran pag-uhos walifafatain iban dua kakana puti natin niya sa putunda siya sin puti inamuin tao babae na wapat walifafatain lima rawa Abu Dawud an Layla binti Qatib Saqafiyah qalat
kuntu fi ghasli Ummi Kalsum ibnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini waktu laungnya in riwayat dengan Abu Dawud, riwayat Imam Abu Dawud hatinya dengan Laila anak Kanif at-Taqafiyah laungnya ikaunan pulaunya dan di nakahadir aku waktu paglihu anak si Rasul sallallahu alaihi wasallam Ummu Kalsum anak si Rasul sallallahu alaihi wasallam waktu siya nawafat. Fakana awwal ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam artinya alhiqa panagnaan dil kamu si Rasul sallallahu alaihi wasallam amuna amuin izar amuin harap pababa biani pagtampan sin amuin mayat biayan summa dar amuna amuin kamis at lang tamin mga abaya biayan abaya tawa uno-uno na tamungon sin babai katampanan ingkatan aurat sin babai in pagtakundar sa mangsa hakausugan amuna in kamis atau tamungon sin usog pagtampan sin aurat nabi ato nababai sa buno aw kuan abaya inamoy na kababaihan na yato bagus summal khimar mahuli ampa amuin pagtampa na uyan artinya amuin kuan nikab biyayan pagtampan sabi sila tukataan na nagdinikabin mga kasahabatan si Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yuun misan ang bukling kanila in wala at tatampan sinamuin kabeting kahalan nila inamuin sa atin niya ala kulli halin ini masala hijabi ban sin nikab biyayan artinya kuanis mga ulama artinya manjari laysat in amuin hijab in pagnikab artinya amyatillah bi afdal nah di manjari in nagnikab kuano nila maghijab artinya kamulangnya di magnikab damikian maghijab di rasa manjari kumuan pa mga sila nagnikab sab siwu yaon manjari siwu siya manjari ina mga kahalan iban hasara da siya mga kataw tayo mga Quran nabiatin kahalan sin mga sila amuin waktu pag kuan para pa kay Ummu Kalsum sampai biya na sinasabutan yung kain na to biyutangan na siya sin kakana puti amatin kakain amin kahalan sin babae bang siya pagsaputon 5 parkala atinya muna long si kitab atinya yung babae pagsaputon siya doon yung pinati kamisin wal mar'atu tukaffan in babae saputon siya 5 kakana muna dir'in hatinya dir'in ini amuin para amuin tamungon sin babae bang sa mawapad nang ta abaya amun to din sa rayaw maluag sarta katampanan tubian pamiknaatin iban sin ipagtampan haunya amoy maputos to rin unya to in babae wa izar iban tamungon harap baba uno ni pagtampanan to walifa fatayin iban sin dua ka kana puti biat tu mga kataw tayo manghuran kahalan sin babae sabab laung sin syarih rahimahullahu ta'ala sabab laung niya in babae hakabuhi niya na labi-labihan in pagkuan niya pagtampan niya sin amuin aurat sin pamaranan niya in pagkumbus niya bayan pagtampan niya sabab sin aurat in babae mataw din aurat amun din doon na pamaranan sin babae dengan sebab tu waktu kawapatnya demikian biat tura isab mga katawa tayo manghuran amuin pataurun in amuin kahalan kung bisinusog pilarat tu kakana puti ampay yung kababayan sampai biyaita 5 paguus biya rasing kahalan waktu siya nag-ihram amuin tiyatahi biyayan menjadi siya magusal sin abaya in maksud maman katampanan in amuin pamaranan sin babae puno lang sing kitab artinya maka menjadi siya magtamu waktu nag-ihram kabuhi niya sinamuin mga tiyatahi katampiyan na demikian waktu mawapat siya demikian biat turing kahalan niya biat turahin kahalan niya
Ayat mga katotay manguraning kahalan sin amuin tao hati niya pagligo at tao na wapat. Ibansin pagsapot. Maningkat yung pangasubo sin lima bayat to damikyan amuin biadiin laong niya manjari mang magligo hati niya kuton pa atawa amuin kuton pa namin aurat sin tao na wapat yaon pang supaya masigurado tuod in amuin kuan bangwayroon na najis na inyat mga katawtay manghuran di naman jari mga katawtay manghuran so imbiyayta hiluron ini pababa birrip hatinya inut-inut biyan sartahan unut biyan bago sa supaya gumawa in lummi amin lima labiyat to hatinya diin gimo eto amo eto yung labi in wala na gimo di na eto kuanon di na lang tamin mga kuanon pa biyan sabab bukod na ito marayaw sarta dakala maun pa yung mudarat at tao na wapat mayit na biyan mga katotay mo rin ilmo hatinya malanggo parihalan. Pangasuon niyo mga katotay manghuran bago kita niyo kumuan ang topic kami ito yung kahalan sinamuin pag ligo iban sin pagsapo na tao na wapat. Mayroon buok isabkuan din di hatinya mga katotay manghuran hatinya yung pagkuan niya to ang buok kitab din di hatinya mangkaw magligo biyayan ubos mo buduan biyayan harap patuo daing haamuin kuan niya ubos mo na tiyagnaan mo biyanuanin o ibansin pungot sin tao na wapat bago ubos patuon yan tungod tuo daing haliog niya sampay pa kuan niya sikin niya biyan summal aysar kadalik pag usat to tungod na isab sin amuin kuan palawa bago busat mga katatay manghuran ininangon mo pag usin halawat to ampa mo siya kuanon biyan ibalon ampa mo kuanon niin amuin tay kuran niya pinkit niya amin kitay niya harap ding halawa ako sinamin lawayat to sampa siya kuan biyayan ang palano anin kit niya to ding halawa amin to sabi pang dakit daw din ni lawa bago ubos siya to kuanon na sabihan inkit niya at amin kit niya to sabing kaya kasamo amuran panag-aon-aon-aonahan sabi nagdaraya in tao biyayan panagnaan tuubyan pagusat to lawa tenga liog tay ni sa buhos na yun o iban singkuan bago usat ang pamubiyano ning tao na mapat nanoan mo sabing kit niya yan ano pala kikuanan pagusat ang panay sabing ito na isap niya yan wayagsil syak ka zahri ayman lihat yung kahalan niya. Biya ini. Biya rin kahalan mga katatay manghuran. Biya ini. Atin niya pag-uusin tuo, pag-uusin lawa, ibalon mo siya harap pagkain. Lawa. Harap palawa supaya panagnaan kalanuan mo to amuin tuo panagnaan sabin
aturan yan tuo sa dyan pag unahuntan nyo. Okay pa to. Artinya ibalon mo siya harap palawas pa ya kakitaan mukla din amuin taikod niya rin nga tuo kalanuan pa usa to ibalon mo sab siya pa tuo o sing kakuana namin lawa. Basta nyo na mo rin dito tuo ra. Okay mga katatay mga oran. Mayroon da pasambihan sa atin niya ini ikaw magniyat ka o iniyat mo atin niya lanuan mo in amuin tao nawapat yaon magka kuan ka. Mayroon na. Ada kala di man jari magbasa Quran damik yan ha. Nakala magkuaman magligo yan na kamamo niya nalong mga kuan CR. Adi man jari mga katote manghuran. Amin. Magbasa kita sinuuno-uno na babasahon. Sa intao hati niya magliligo na insiya muna magkuan siya, magniyat siya liguon niya. Taw ini karena sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biat mga katote manghuran. Biat to ilugon mo siya abang sa upam niya to manjari ray sa biyayan maman am hindi marain pais niya eto manjari at sabi atin pro in pan niya may wala to sa niya at usal ka jimpaw ko ano meron sa ayaw aja makalandot to sa marain pais taw na wapat nabiyan mga katawte manghuran in kahalan sinta o magkawapat hati niya sarang tod mamintang in kita sin kahalan sin tao magkawapat in kita sungunta biyayanda na in mapatutinangunta sin biyayan kahalan hatinya in pagsabaran tatod in kahalan biyan sabaranta ada kala in mawapat biyan dita kay ngatingatan maasta tay mangunta amaunta na in Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis dengan Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda yaqulu Allah taala nagparmanin Allah subhanahu wa taala diskursi artinya malil mu'mini indi jazaa'un wa lang sin Allah subhanahu wa taala wairuun ha ipun ko bariman amuin tumbas hiril ko kanya ida kabagtu safiyahu apabila kawaun ko na in amuin kakasin niya safiyahu hati safiyahu doon nakaama mo ina mo temanghud mo amaun mo bakay mo basta aun barsupatan na doon kay mo bagus kiyawa na sin Allah subhanahu wa ta'ala Thumma ihtasaba, mahuli apa siya nagsabar, nagwatwat siya pahalap na yung Allah subhanahu wa ta'ala, illal jannah. Buat malaingkan initong bas, sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuna insulga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sulga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yatin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, baita sin Allah subhanahu wa ta'ala, mali abdil mu'mini, wa iruuna ipun ko bariman indi jazaun, amin tumbas, apabila yawa ko na inyawa atawa nawapat yawa ko na parniyawahan sinamuin kakasin niya min ahli dunya ida kabadtu safiyahu min ahli dunya denga dunya thumma ihtasabahu illa jannah buat malaing pag-usat to nagsabar siya buat malaing kanin tumbas kanya sulga mga katawte mamuran akhrajahul Bukhari abiyan sabaran mga katawte mamuran nakalado sa buwan in kasusahan karukan apabila mawapat inamuin mga nasamput at tubian sa kita tinya katsading mga pagtakziya ipagkomport ng si mga ulama sabuton mo in hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma kunin pagtakziya ini kita magtakziya si mga ahlul ilm sabuton ng mga hadis ini baita si Rasul sallallahu alaihi wasallam ha Allah subhanahu wa ta'ala lillahi ma akhadh
Allah subhanahu wa ta'ala in uno-uno na kawaon niya. Walahu ma'ata, kanyara isab damikyan, in uno-uno na diin na hirihil niya. Dahil nga sabiat to, laong si mga ulama, la taskot, ayaw na kao, atin niya, magkuambiyan, magmasukal, atawa, magkuan kau tudbiyan, magkarukaan kau tud, atawa, amin makalando yung karukaan, sampay, mabut na pa magmasukal ng Allah subhanahu wa ta'ala, magbisara na sin amin mangi, Allah subhanahu wa ta'ala. Di si mga jahiliya, mga katatay mga Quran, yung kahalan nila, na abang aun pagdatungan musiba, magkuwan, magdukduk si mga baran, si mga daghal. Sampai pagpamong nila, wasbura. Tadi si wasbura ini, imumungan si mga sinati niya, mahugtang ako lang dito. Wasbura, nabiyaning kalan si mga jahiliya, tempo si mga jahiliya, magsuk na pabaran. Anong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tad'u ala anfusikum. Ayaw kamu magpangayo, amin mangi, pabaran niyo, kinabaran niyo. Sabab pa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Sa bunal do di mga malaikat, pag-aminan nila in mga bisaran niyo. Napila sa diyan pagkaroon niyo, utukan ako. Mabugtang ako na mga katatay ng Quran. Siya, baran niya. Hindi nga sabi at to, amo na nasabutan yung kain na hawak to man siya libuon biyan. Nasa nakita magbutang akaroon tayo nakita biyan butangan ta, amin ta kabugat, supaya maksudik sa surun hangin. Nangunukati, nang sing kita, utok sa pa. Nag-uutok ka sa utukan, sa bukong natin bunal. Walang bukardusan mo. Yaminul kamu sintag yanun. Siya po si Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil nga mga salabgo dosa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inamuin pagsapa. Namin ating kahalan niya. Amin yung pagtakziya dahawak ito na wapat. Bangaon kawon sin Allah subhanahu wa ta'ala inya turing kanyara. In akhadha minka shay'an fahuwa mulkuhu. Yung si mga ulama, maksud sin hadis, apabila kumawain Allah subhanahu wa ta'ala, uno-uno na rin kayo mo, inyan, Allah subhanahu wa ta'ala tagmilik, kanyayat to. Apabila damikyan, magdilin Allah subhanahu wa ta'ala, uno-uno na, inya to kanyara, naman jari, maguno ka masukal, bang kawaon niya, in kanyara, ida akadamin ka syai'an, yamlikuhu huwa. Yung si mga ulama, biyamita ko magmasukal, mga kawaon niya din kanyara. Kanyara yung Allah subhanahu wa ta'ala, mga manusia yung ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ganda ito pagtazi, mga ito, amin abutan tuod, sin pikiran si manusia na hadis ini, makatali sa maraw. Unalisam. Kasi pagpamungkisin kita, inna lillah. Unado rin kita niyo katan, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna ilayhi rajiun. Unado rin kita niyo, harap da kanya magbalik katan. Wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma. Ibaning katan uno-uno dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala aw na ajal niya amuin tardanto ngiyanganan na ajal niya. Biyan kita magta'ziya. Mga katatay ng Quran. Ta'ziya pagtag natin niya bagkuan. Bag amuin pagkumport na tao na wapat. Sa putong din hadisin. Uno pa mga parman sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin kullu ummatin ajal. Katan artinya kuan manusia umat au nian wali kulli ummatin ajal. Katan sabarang umat aun siya tubtuban ajal fa idza jajalum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Apabila dumatong na in ajal nila na di na matarasawin amin kuan waktu simpagawa sinyawa dami kandi ray sabi kasung. Nampay ati pagkumport mo kanya sa hati niya, misan kita magsusabihayan, misan kita magmasukal, mangi na to. Sa lain susay ni, nung si Rasul sallallahu alaihi wasallam, normal inibiyan. Sa ayaw adya, mabut pa amoy magniyaha, pagtaho natin niya, magmatay na. Sabi nung si Rasul sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita yu'addabu bima nayaha alay, unal din tao na wapat, siksaun siya, sabab sin amoy pagmatay sin tao, dan doon na yaon. Nung tayo ni tao, magmatay na rin, malasa. Iyumutan ito din, tingok matay ito din yung kamisan ko sin amin kasakit lasan ko nabuko natin ang pananabinsa na intao
Manakan sediangan si Rasul sallallahu alaihi wasallam in amuin tao in babae magtibaw sinamin tao na wapat. Liyangan mga kataw tayo manguran, maita sabihin babae, malama in amuin emotion nila. Malama in emotion nila. Ada kala di kakausan, iguwa nila to amo na din kasiksa pa amin tao na wapat. No. In magluha normal in masusakita. Namukit to rin ang mga ipagtasya mo yan. Atin niya sabuto mo parman ini diyan kita tuwa natin niya masukal biya di tayo mo di kita magrida na unuhon di ra ika isang kit mo kita di magrida di ra ikasuong sing kabuhi di ra mi kan ikakuan ikatarasaw. Nga sabiat to. Sana diya kita magrida ya sin baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in hadis dengan Anas radhiyallahu an in Rasul sallallahu alaihi wasallam lima ba siya pahambuhok babae nagtatangi sa kuhol. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam marra bimra'atin tabki 'inda qabrin. Nagtatangi sa kuhol ng babae. Long sin Imam Muslim hadis ito nagtatangi sa miyatay na anak niya. Nagtatangi sa sin anak niya wafat yan. Long si Rasul sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha wasbiri. Pag mabuwa pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabari. Nalong si babae, ilayka anni, fa innaka lam tusab bi musibati. Mamakato, layo ko rin kako. So, wala mo kaya ingatan, inamuhin pang na naman ko in musiba di matong kako. Wala, di mo kaya ingatan yan. Ampa, in kaunan niya, lam ta'rif ko. Wala niya kaya ingatan Rasul sallallahu alaihi wasallam yan. Kanya na nahinang yan. Wala niya kaya kilahan. Naman jaribiyata an nasya baqila laha innahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul sabto na una nakabita kanya Rasul sallallahu alaihi wasallam sabto. Bita an nasya. Napagingat niya yurul niya Rasul sallallahu alaihi wasallam pabay. Yurul niya pabay sampai hati niya dan dituatu wayruun sampai nakasunod sa pabay panyabitaan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam hati niya lam a'rifka. Wala ko lang ikikilahan ya kau ya Rasulullah wala to nangayo sa kamaapan. Uning bayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam innamas sabru inda sadamatil ula. Bunal tuod in sabar dain doon amuin panagnaan ipagbak mo apabi amin panagnaan dumatong in musiba. Uning maksud niya in sabar amuin tumbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala tawkyug dan musibah amuin panagnaan amuin waktu kyugdan na siya sin musiba amu to dan doon pagsasabar ng sin mga ulama as-sabru alladhi yusabu alayhi al-insan huwa as-sabru fil awwal amuin tusibuhu al-musibah so amma ba'da dhalik bukun na ito atin niya in tumbasan amuin panag na dagpakan ko si musibah di mo kabayan dito ko magsabar ko yan sabaran yan in musibah amin innamas sabru inda sadamatil ula ataway na buk atawabi in hadis as-sabru inda sadamatil ula ito yung hadis as-sabru inda sadamatil ula kami pababai in kasabar dahil doon ipagbak mo siya panag na dagpakan ko si musibah adapo ni namuhin pag-uwas na tapos ko magkatali, magsabar na kita uwas na. Ngayon ito ay rin makagating mo marami. Ang pakudagpakan ko, dito ko magsabar. Na ada hindi pagtitestingan sin kasabar. Sabing tao, makapikil niya magsabar man po, asalya kaya naman kadlaw, la ilaha illallah. Sampay ang makabisal sa mangi patao. Pag-usat makarealize siya, makamangayon na sa kamaapan, mahapak siya. Sugda, wala, nalawa ko lang yung pangandal, sayo lang siya, kain na. Na, bukong yatin ka, amo na to dat pagdatos man dito ko tud magsabar dito ko tud sa amo yatin amin kya bumsan to sinamin musiba nabiyan mga kataten mura ni kaalan sintaw mawapa alhamdulillah kaya pangadyan tanyo aming pagkuan niya to in pag natin yung pagligo sampay in amuin pagsapod na ito magkawapat yan mga kataten mura nyari on dira ko kanyo pangadyan damikyan hatin niya amuin mga alamat sintao magkawapat sabi pagkaintiap-tiapin kita nyo ini kaingatan na mawapat na kita nyo katan na bang yung paamuhon mga katutay mamuran pagwapat yan
di sa ni kasusa. Sa normal po si manusia, magkasusa siya. Sabi si mabutas na siya. Iban sing kakasi, di niya nakakitaan. Naglundang karabat siya, yan. Lundang karabat. Sa kita nyo na hadis sin Allah subhanahu informan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis kutsi. Mali abdil mu'mini indi jazaun. Wayruun tumbas kwa ipon kubar iman. Tumbas uno-uno. Dan di kako ida kabadtu safiyahu apabila ko kawaun na inamun kakasinya dahil naman ama tay manghud ina amaun bagay katan kakasinya to sumahtasaba ang panagsabar siya pa Allah subhanahu wa ta'ala imuwat-uwat siya para pahala pa Allah subhanahu wa ta'ala illal jannah buat maningkan sulga mga katatay manguran ini kalabyan sin kasabar ikaruan niya kalabyan sin Allah subhanahu wa ta'ala iban kamuran niya paipon niya Inkawon sin Allah subhanahu wa ta'ala kanyara sa tumbasan niya pakaw. Tumbasan niya pakaw. Nayari mga katatamanguran, yung mga alamat sinta mawapat. Atin niya ini bilang dahil sabi ni pagtasyata. Tao nawapat yan, di tanan kay nga, di ta masulim. Misan biyari niya kita, kung magsusatuan, na umiyan na saan ho, di na ako magsusa. Sumagawa, di tara makontrol. Sabi niya to normal at masusa, in tao biyayan. Na ini niya, mga kaingatan, mga biya ni kahalam diyan atin yan ini kapag taasya mo biyan tinapagalan panagnaan mga katotay manguran in amuin kuan panagnaan kulang labi yari panagnaan hati niya dengan mga alamat maningkating kawapasin tauyan amuin nutku bis syahada indal maut amuin makalapal siya sin syahada la ilaha illallah dito ang kawapat niya makalapal siya sin syahada la ilaha illallah doon hakamatay niya nadya sakratal maut niya sampai magbutas niya waniwan sin pamaranan niya yan mga katawday mga Beta si Rasul sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah siyusin kaunan niya in kahinapusan sin imumungan niya la ilaha illallah dakhala al-jannah nakasud na siya palom sulga bukunin biyayta sumud siya palom sin sulga siya biyayta nakasud na siya palom sulga natin niya sigurado mga katawtay mga na sabi ni tawpik ini dengan Allah subhanahu wa ta'ala ira ko sa makalapal bangko di mag-ibadat di ko makalapal sa ini paluayon sin Allah subhanahu wa ta'ala bangko mag-ibadat amuin aun tuod amuin tumub ko tuda kalam yan sabi mga tumub kalam ni la ilaha illallah amuin mga to mag-ibadat ini karuan ni mga katawtay manguran amuin al-mautu bi'araqil jabin kawapat iulasan in tuktuk iulasan in tuktuk mga katawtay manguran sin tao mawapat si iulasan tuktuk inya dahil nga mga alamat marayawin kawapat hadis dengan Buraidah ibnu Qusayb radhiyallahu an annahu kana bi Khurasan in kauna ni Buraidah miatu siya pa Khurasan karena paada akhan lahu wa huwa marid karena supaya bisita hunin ain temangud niya na sakit pawajadahu bil maut na kiabutan niya din doon kita niya nawapat na temangud niya miatu siya mamisita na sakit kita niya nawapat na temangud niya pag kita niya mga tayo manguran wa idha huwa bi'araqi jabinihi pag kita niya na yuhulasan intuk-tuk sintay manghud niya faqala Allahu Akbar daw ni Allahu nakatakbir siya sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena yung kulong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul nagsabda mautul mu'mini bi'araqil jabin in kamatay sintao kawapat sintao bariman doon haamuin ulas maghulas inam ituk-tuk niya biar natin niya bariman in tao yan masyaallah nakatakbir siya lalo na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda mautul mu'mini bi'araqil jabin ini katu mga katawtay manguran amin tao mawapat doong Jumaat atawa adlaw Jumaat sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yamutu yawmal jum'ati aw lailatal jum'ati illa waqahu Allahu fitnatal qabr wa irun dayng mga muslim mawapat siya adlaw Jumaat atawa doong Jumaat buat malingkan lapas unta sin Allah subhanahu wa ta'ala dayng amuin kuno fitnatal qabr
amuin fitnah halom pakuburan, kangian, siksa uno-uno na amuin makangian dan doon halom pakuburan. Dahil mga ini, dahil nga mga pagpiun ini sin Allah subhanahu wa ta'ala, si mga ulama, in mga ini, piun sin Allah subhanahu wa ta'ala, dihilan niya, sinamin sa rayaw-rayaw, amuin kawapat biyayin, husnul khatimah. Bang marayaw-rayaw sa magtugda dahil si kahalan mo. Kasi pagpangayon sa ini, mga katawad ay manguran, yung kahalan si mga biyayin. Na in mga atin niya, madugal, majangki lang ta. Bukun madugal, sarta majangki na pa mga atin niya, pahula Saudi biya ini. Ha? Babi si mga hula tanyo, madugal sila Saudi. King Abdullah tu rahimahullah ta'ala, uno siya nawapat siya. Dum Jumaat. Sahih? Dum Jumaat siya. Ito ha? Nawapat siya. Saray, alamat tao marayaw yung mga biya ini mga katawad tayo mga kuhan. Naman jariin mga tao majangki biyan, magngi sila. Wala niya, king law niya biyan. Ate niya, limalanggal sara, nagpupuan, nagmuamala, iba si mga satro. Yan to yung mga ngisin, mga pangadatan si mga tao, ang nagdarasin doon, jangki, ang mga tao mag-ibadat din. Na ready, yan niya ta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yung tao mag-ibadat, amoy dilan niya si mga biyan, ikarayak marayaw kamatay biyan, na kitaan niyo, Masya Allah. Dum Jumaat. Hindi nga sa bato, bukun na yung tao magkawapat atin niya mangibisaran nila biyan. Biyan yung kahalan mga katawad ng muran. Ini ka tu at ini ka kuan ikaupat. Ini ikaupat al-istishhad fi sahatil qital. Amuin maparang sabil. Ini maklum na kakutan yung katan mga katawad ng muran. Amuin yung tao maparang. Ini kalima mga katawad tayo manguran, al-mutu ghaziyan fi sabilillah. Amuin tao nagmamaksud siya fi sabilillah. Fi sabilillah mga katawad tayo manguran. Di kauli sallallahu alaihi wasallam. Amuin tao in maksud niya, panaw niya yaon fi sabilillah. Biya na sinun. Biya na si mga tao manuntut ilmu bising kanyo. Di mo kamuring hawain niyo. Man lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min baitihi yatlubu fi ilman fa huwa fi sabilillah. Isyus yung gimo day nga bayin niya karena manuntut siya ilmu. Bagus nawapat siya, in siya fi sabilillah. In siya hukuman kanya syahid ukhrawi. Madawhat niya in pahala mga katawad tayo manguran. In pahala niya pahala sahid. Bukon parang sin parang sabil. In parang sabil, in sila ini wayuun na. Di na sila kuanon, di na sila liguon, di na sila saputon, di na sila sambayangon, diretso mga kapatid. Diretso na sila ikubula, dahil doon sila kiyakuan biyan, nawapat biyan. Ang nga mga ulama atin niya, sambayangon sila, bang mabayain, amuin, imam sambayangon. Mang di sambayangon, misan di na sambayangon. Sabi sila, pagparangan sabihin, diyating kahalan nila. Ampay mga nasabot ini, amuin, pagyanon, pisabilillah, syahid na siya, in sila ini syahid ukhrawi, in sila ini sa liuon, sa puton, katanin ang ganila simboy. Bisan intagan nila syahid, sabihin tagan nila syahid ukhrawi. Ay syahid ukhrawi. Pag atin niya syahid dito hadlaw akhirat, in pahala nila pahala syahid. Yung mga parang sabil syahid dunyawi. Atin niya din dia dunya syahid parang sabil sila, way undi sila, ligo undi sila sa puto, undi sila sa bayong diretso magbihaw sila. Dapat menjadi sila ikulaw-law di kuan. Hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma ta'uduna syahid fikum, unuta in mga itungan niyo si mga syahid doon kanyo. Daw ni pa mga sahabat niya sallallahu alaihi wasallam, si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qalu ya Rasulullah, man qutila fi sabilillah fahuwa syahid, in tauna parang sabil na in siya syahid. Nalong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, qala inna syuhada ummati idan naqalil. Ang biat tulong niya in parang sabila umat ko, ninatiyo tuod, mga murad yun itungan niyo. Na nung si mga sahabat, qalu, faman hum ya Rasulallah. Faman hum ya Rasulallah. Naisiyo pa, ya Rasulallah, yung mga pagyanon mo. Nung si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nung si Rasul sallallahu alaihi wasallam, man kutila fi sabilillah fa huwa syahid. Isiyo ina parang sabil, in siya syahid.
Waman mata fi sabilillah fahuwa syahid. Siya nawapat siya iabutan sa sinajal niya fi sabilillah fahuwa syahid. Diyan na sinasabutan yung tao gumo di nga bay niya magnuntut ilmu insya fi sabilillah. Waman mata fi ta'un fahuwa syahid. In tao mawapat siya sakit ta'un, in taon ini amin sakit AIDS. Mang siya tartan habuk dan sakit AIDS, sakit halo siya. Atawa sakit kolera. Mang si mga ulama ipagyanon taon ini. Sakit siya nito. In taon, AIDS, waba, atawa kolera siya. Makita ko. Dahil si Rasul sallallahu alaihi wasallam, waktu na nga subuhi Aisha radiyallahu anha, unong ipagyanon taon, dahil si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ini adab, siksa, yab'asuhu Allahu may yasha. Amo ini paratong sin Allah subhanahu wa ta'ala, siyu-siyu na in kabayaan niya paratungan. Sumakawa, insya ini, rahmatan lil mu'minin. Sa insya bang kumugdan pa mga sila, tao bariman, rahmat siya. Mang tao mawapata sakit biya ini, waliyazubillah, artinya sakit bukun siya marayaw biyan. Sumakawa, bang siya kumugdan na tao, artinya, tao bariman, insya, may itong sa syahid. Rahmat siya, pa mga tao, bariman. Nabiyan mga katawad ng Quran. Sampai beda si Rasul sallallahu alaihi wasallam hadisnya, apabila nakarungog ka mahawla yan aun dain doon taun sakit amun kuan ini AIDS atau kolera amin limalat si masaplag na biyan ayaw ka mo mag-count pa kuan yan pa luwa ula yan mangka mo isab diatungan na rin doon ha lugal yan pag ayaw na kamu gimuha in sakit yan na ayaw na kamu gumawa dahil nga kuwan yan dahil nga amin ula yan karena maahoy ka muli nga sakit yan sabab in pakadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala di nyo lang kapaho yan sabab ang kisa gimuha sila yan karena mig sila yan sinamuin mig lumayo sila yung kamatay paglayo nila yan uno para diato nga na sila sin kamatay sabi pakadaran nila amuin bukod dahil doon na lugal yan sila mawapat na diat mga kataw tayo mangkuran in amin syahid uno pa waman mata fil batan in tao siyo mawapat fil batan unin batan bidail batan amin uno na sakit yan kaya si mga kuan mag intaw uno sakit yan intaw basta related pa sakit yan yaon mapatay kitin tao insya syahid pahuwa syahid wal gharik syahid intaw na lumus syahid dadamik yan makatatamo nami at ini kalima amin tao na wapat fi sabilillah nabiat mga katatamo ran in paghinang ini maghinang kaw aw na dis rasul bet si Rasul sallallahu alaihi wasallam maghinang karna sin Allah subhanahu wa ta'ala doon na kay maas niya magdagi ataw anak niya maglagi family niya insya fi sabilillah sumagawa apabila siya siyo in gimua naghinang karena riyaan wa mufakharatan ang si Rasul sallallahu alaihi wasallam karena ipag riya niya iwan mufakharatan iwan sin pagbansag niya ay naku ini ang iwan hinang ko iwan gaji ko mataas biya yan pagbansag niya to biya ini yan dan siya lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam fahuwa fi sabili syaitan insya aran siya sin syaitan kami mga tao mabansag biya yan ayan mga katatay mga orang biya si mga kapati bawa sin Amir kita ko yan ikuan niya biya natin niya in status niya rin dito at niya mumumusin kanat sin darhandasa kapati bawa masya Allah magkukuhan mga katatay mga orang nabiyan di kita manjari magtakabul mga katatay mga orang sab isyusyo in naghinang lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam karena riyaan pagkita-kita niya biyan iban sin mufakharatan pagbansag niya fa huwa fi sabili syaitan insya syabihadun adan sin syaitan ini kaunong mga kataw tayo manguran amuin mawapat sin sakit ta'un abay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kaunom at-ta'un syahadatun likulli muslim in ta'un inyan syahada may nang yan syahid pakatan muslim mawapatan sakit ta'un yan biyan mga kataw tayo manguran ini kapitu al-mautu bidail batan amuin matao mawapat sabsin sakit tiyan biyan na
Amin ito yung maksud amin nasabot pa niyo hadis at uno na sakit at yan, mapatay siya, siya syahid sa syahid ukhrawi. Amin pahala sahid at tumadawat niya daw akhirat. Hika kuan walu iban hika siyam al mautu bil gharaq